nĩ Mũtongoi TV. Watinda ata? Nĩtawa Stephen Mwema, nĩsyavika saa 3:30 saa sya vaa Kenya. Yu nĩtũkũmanyĩthya maũndũ ala methĩwa mekĩka ĩlembetanĩ ya Ũkamba, Kenya yonthe na nthĩ sya nza, kana kĩla tũkĩtaa international. Na ĩndĩ kwĩsĩla 23915, ĩsu nĩ namba ya ũtũmani mũkuvĩ, @MũtongoiTVKE, Director Mwema ũtũmĩte hashtag ũsakũani 2022. Ĩsu ĩtawa mũtandaonĩ wa Twitter, wa Facebook twĩtawa Mũtongoi TV. Tũsisya amwe ma ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Amanyĩw'a nĩmasyokethya sukulu, ĩndĩ fea nĩwambatĩte. Asyai nĩmasaanĩw'a. Vaa sukulu Mbũni nĩyasyokethya mwana ũsome nesa, easya Francis Mwangangi. Ruto nĩwe mũsumbĩ mũsakũe, Raila nũleile, veĩkwata ũsakũani 2022. IEBC kasangaingaĩ ũsakũani wĩthĩwe Mombasa, Abdul Swamad Sharif na Hassan Omar. Vilingi wa maũvoo. Nĩ mũvea nũndũ wa kũkwatĩanĩa naitũ. Sharon Wandinda nũkũnengelelya maũvoo aa kwa nzĩa ya meko, na nenda tũmambĩĩe kuma kauntinĩ nene ya Masakũ, na nĩ maũvoo makonetye kĩsomo. Kũnenga mwanya ũsakũani mũnene kũtwaĩw'a, silikalĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩsomo nĩnaumisye mwamũlo sukulu syambe kũvingwa kwa kavinda. Ĩtina wa ũsakũani ũũ kũtwaĩw'a na maũsũngĩo kũtangaswa nĩ Wafula Chebukati ũmũnthĩ, amanyĩw'a nĩmasyoka sukulu kũendeea na kĩsomo. O na ũu wĩ o vo, asyai nĩmakũlya silikalĩ kũeka kũtũmanga syana mĩsyĩ vate mĩvango, maitetea kana maĩthĩawa na ilovia syĩkalĩte nthĩ syeteele kũtũmĩka amanyĩw'a matũmwa mĩsyĩnĩ. Boni wa Mũtĩsya nũkũtwambĩĩsya ũsakũani 2022. Kĩsomo kĩkwatwa maũndũnĩ maingĩ ma kĩla mũthenya, na amanyĩw'a nĩmekũsyoka masukulunĩ kuma mĩsyĩnĩ ũthyũmũonĩ mũkuvĩ nthĩnĩ wa ĩvinda ĩla yĩĩ ya ũkũni wa kura. Amwe ma asyai nĩmeelesya kana nĩ ũvuũkyo na ta maĩ na ĩvinda yũmũ kwĩkala na amanyĩw'a mĩsyĩnĩ, maũndũ ma kĩũkwati namo maimavinyĩĩa, namo amanyĩw'a matalea kũkonanw'a na maũndũ makonetye kĩsomo. Mũsyĩnĩ wa Tala, ũtalo mũnene wa amanyĩw'a nĩwoneka ũikĩlanĩlya kuma isionĩ kĩvathũkany'o kũsyoka masukulunĩ, ũndũ ũla ũtanooneka ta ĩvindanĩ ya tene, amanyĩw'a maivikĩa na ũkwama kumana na kwambata kwa mathooa ma ngalĩ, na amanyĩw'a kũtũmĩa ĩvinda ĩnini kuma mĩsyĩnĩ kũthi masukulu. Nenda ũtũngĩa silikalĩ itũ mũvea kwĩsĩla mũvea wa education kũla kwĩ Magoa, nũndũ woona ve waĩlu syana sitũ isyoke masukulu. Syana syĩ kũu mĩsyĩ syekala mũno kwĩthaa na mathĩna maingĩ, kwĩthaa na mawũmũ ma mĩkalĩle, asyai nĩmathĩnaa mũno. Kwoou nĩngũtũngĩa Magoa mũvea wĩ mwanya. Kwĩthĩwa ĩvinda ya amanyĩw'a kũsyoka masukulunĩ yĩnambĩte ũkũĩĩw'a kumana na maũndũ ma ũsakũani, yu ene nthĩ aya nĩmakũlya vaikethĩwe ũvĩngĩĩsi kwingĩ ũtonya ũvĩngĩĩsa maũndũ ma kĩsomo na kũvikĩĩa kũtũma amanyĩw'a aingĩ mĩsyĩnĩ, na mũno mũno nthĩnĩ wa isio ila itanavikĩa ũkũna kura na syeteelete kana syendee na kwĩyũmbanĩsya ũsakũani wa ivĩla kĩvathũkany'o. Kĩla kĩngĩ ngwenda ũkũlya Magoa nũndũ wa isio ila itanakũnwa kura. Ndionany'e ve waĩlu syana imwe syĩthe syĩ mũsyĩ na ingĩ syĩtha syĩ masukulu nũndũ wa siasa. Kũu nĩkũlya-ĩ, kũu kũkũnĩwa kura kũmanthwe kũndũ kũngĩ, eka masukulu maitũ syana isome, nũndũ siasa iikathela. Yu aingĩ ma asyai nĩmendekethya kalenda ka sukulu nako kavikĩĩe na kwĩananw'a ĩtina wa kwĩthĩwa maũndũ ma kĩsomo vethĩngĩsĩkĩte kwa ĩlungu yĩasa. Aingĩ moo maikĩa kũendeea na ũtambaĩka kwa kĩsomo na kũvikĩĩa kũtũnga maũndũ na ĩtina, vamwe na kũvinyĩĩa aingĩ ma ene nthĩ ala me na ũkwati mũnini. Kĩananw'e kalenda, tũtũngwe kalenda kaitũ at least vala kai. Kalenda kau kaũngamĩla vu ndeũkũvitha. O nakwa wĩsa ĩthĩa ndithũkũma vaa ndi na wasiwasi, nũndũ mwana wakwa athũkũma nesa, na saa ii akũka ũvikĩĩa, ndiema ũmũtwaa ona ethĩwa university. Nĩkĩ? Nũndũ nĩngwĩtha nĩkwatĩte kaindo. Yu kandavya nĩwasyoka, tiw'o? Bado yu nĩ mwalimũ no nĩendie ambĩthukĩĩsye, nĩmũetee mbesa. Ĩ? O ĩngĩ ĩtambya yĩĩ nĩyoswa kwa waĩlu nĩ aingĩ ma ene nthĩ mevo atandĩthya ala maweta kana maviasala moo nĩmethĩwa mayaĩla mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Na ĩũkũlya namo maũndũ ma ũsakũani namo kũvikĩa na kwĩanĩw'a na kũtumany'a maũndũ onthe vaa nthĩ ĩno ya Kenya. Sisi ni wafanyabiashara wa hapa Tala. Watoto wakirudi shule, tumeona nini, mi kwanza mi ni muuzaji mayai. Nimeona biashara inaendelea fiti. Ko tu sawa. Hawa watu warudi shule na tukubali Ruto kama president wetu. Wacha warudi shule. Na hii kazi ya kurudi tena kwa koti, hatudai. Wacha watoto wasome, biashara ziendelee. Mũtongoi TV kuma Tala, Matũngũlũ, kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Boni Mũtĩsya watumba nesa. Alina Mũsangi nĩwũsyũkĩte. Amanyĩw'a aingĩ kuma Mwingi kaũntĩnĩ ya Kitui nĩmakwama sokonĩ ũũ kwa kavinda ĩtina wa ndĩvi sya ngalĩ kwambata kwa kĩlungu kĩnene. Kĩĩ kĩumana na minista mũvĩanĩ wa kĩsomo George Magoha kũkũlya amanyĩw'a masyoke mĩsyĩ kũnenga mwanya isese sya ũsakũani kũendeea. Maisyokethya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ngalĩ sya ũkui sya wanda syĩthĩwa syĩ nini ngalĩko sya Mwingi. Lina Mũsangi oselela. Ũkui kuma mũsyĩnĩ wa Mwingi kũthi mĩsyĩnĩ kĩvathũkany'o wĩ vo mũsyĩ mũnene wa Ilovi no ũendee kũkwata changamoto kavindanĩ kaa syana sya sukulu isyokete masukulunĩ ĩtina wa ũthyũmũo mũnini kavindanĩ kaa nthĩ ya Kenya ĩtwaĩsye ũsakũani mũnene. Kameme kaa nĩkatambũka kĩwanzanĩ kya Country Bus vaa Mwingi, o vala twakũsĩĩwa amanyĩw'a ma sukulu me aingĩ kĩwanzanĩ na vala ngalĩ sya ũkui syĩ nini o vamwe na fea kwĩthĩwa wĩ ĩũlũ. Robert Martin, na ũla ũthũkũmaa kĩwanzanĩ kĩĩ, nĩwaelesya kana fea wa ngalĩ wĩ ĩũlũ mũno, okũlya serikali ĩla yũkĩte ĩvikie kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a nĩmatũngwa masukulunĩ kwa nzĩa yaĩlĩte. Kwĩsw'o ĩtwona ũseng'yo mũnene mũno stage ya Embu, syana siũkuwa sindavũĩtwe fea nũndũ wa mĩvangĩlyo ĩla ĩnaĩkĩiwe nĩ Ministry ya Education ĩtanaĩkĩthya asyai nesa na yatumisya mũno, tondũ vandũ vala vevawa silingi 350 syo veva 700, vandũ va 700 vaewa 1500. Nĩtũũkũlya silikalĩ ĩla ĩkwosa ũtongoi raundi ĩno, tafadhali methĩe moovangĩthye mĩvango ũndũ syana syĩthĩwanga sukulu, na vataonyeka vamanzawa sukulu, yaani teachers sya masukulu sikanengawa mwanya, mambasi makalatasya syana na thooa ũla waĩlĩte. Ĩngĩ nĩwasya kana asyai mena ĩvinda yũmũ kavindanĩ kaa syana isyokethetye masukulunĩ, ĩla kwĩanana nake wakũlya mũvĩa wa kĩsomo ũlikĩle na kũĩkĩĩthya asyai maina nyamaa ĩla amanyĩw'a methĩawa meisyokethya masukulu. Ũthela syumwa ilĩ syana isyasyoka mũsyĩ. Nĩtũkwenda silikalĩ ĩtũtethye na yone asyai ma Kenya tei. Ĩno nĩ mĩvangĩlĩo ya Minister wa Education Bwana Magoha atũpromisĩte kana sukulu ĩkavingũwa Monday, extend Thursday, na on Wednesday wanenganie katika Nation Media asya kana sukulu ĩkavingũwa Monday. Yu twĩ na total confuse, twĩ katika kĩvindu na tũũmanya kyaũ kĩendee. Nĩtũkwenda silikalĩ yĩthĩe ĩna mikakati ĩkũmanya kana ithyĩ twĩ ananchi tũkwĩw'a twĩ na pinch nene mũno. Syana ino syĩ na mũsyĩ, syĩ mũsyĩ no ngarama, syũthi sukulu no ngarama, syũvika sukulu syũkũũwa ĩngĩ. Silikalĩ yasya syana syĩkalũngw'e, lakini syĩvika sukulu syũkũũwa. Gerard Mambo nake nĩwaelesya kana kĩtumi kya fea ũũ kwĩthĩwa wĩ ĩũlũ nĩ kwĩthĩwa mauta ma ngalĩ mayaĩsa ũtheea, ũkũlya Mũsumbĩ mũsakũe William Ruto aapishwa eĩkĩĩthye kana mauta ma ngalĩ nĩmatheea. Kuma vaa kũthi Ũsũe vevetaa 500, lakini oyu 700. Nũndũ alĩ mauta kwanthĩa o kĩla mavandie, metsotheea, metsotheea. Nĩnĩsĩ nesa mũsumbĩ analikie Doctor William Ruto. Akwata, aethwa ũsũnini, nĩende kĩndũ kya mbee, nĩsĩ nesa. Na akashughulikiwa kwa mauta wĩthe ngalĩ, andũ makevo mbesa nini ila kyaĩlĩe. Kuma Mwingi, kauntinĩ ya Kitui, ngũripoti ya vilingi wa maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Tũsyoke Masakũ. Mũnini wa ngavana mũsakũe kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwathana kana mũtalatala wa kũnenga masukulu lĩu nĩũsyokethya masukulunĩ kauntinĩ ya Masakũ. Kwĩanana na Mwangangi, ĩĩ nĩ nzĩa nzeo ya kũkwata mbau kĩsomo, nũndũ amanyĩw'a aingĩ nĩmaleaa kũvika masukulunĩ nũndũ wa nzaa, na amwe mavika masukulunĩ mailea kũtetheka. Daniel nĩwamwongela. Wa ngavana mũsakũe vaa kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwathana kana makaĩkĩĩthya kana nĩvethĩwa na mawalany'o maseo ma kũnengane lĩu wa ũtethyo masukulunĩ, o ũndũ ũmwe na mĩsyĩnĩ ĩla mbinĩĩe mũno nĩ nzaa, nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ ala manakũnĩkie mũno nĩ yũa yĩla yĩendee na ĩkũmbĩla isio mbingĩ vaa Ũkamba nĩmatetheka. Ndelesya kana maũndũ asu makeanĩwa ĩtina woo kũĩthw'a kĩthitũ na ma MCA o namo kwambĩĩsya wĩa. Government, governor, we passionate about. Amina ũlika ovisinĩ next week. Nũnũ gazette kũswea in kwa MCAs. Nĩ kana tũneenanĩsye ũndũ tĩkwĩka syana sitũ ila syĩ masukulu, andũ ala akũũ, andũ ala mena mamutha monzu, in terms of kũmanenga kĩw'ũ na kũmanenga lĩu. Kyu kĩitonyeka swearing in ĩtembĩke. Na kyu ngavana nũkũ expedite, nũ promise ye nũkũ expedite next week. Na ĩtĩsĩ andũ maitũ ĩmeũthĩna. Ndikũlya, ndiumya wĩto kwa mashirika ala angĩ onthe ta World Food Program na ma any other NGOs kana companies kana anybody ũla ũtonya ũtethya. No, na atetheesye ũtetheesya nĩ kana syana sitũ syĩmbwe sukulu, membwe na kĩw'ũ na maimbwe na lĩu. Ĩngĩ Mwangangi ndaneena na andĩki ma maũvoo Ũkamba wa Mavoko nĩwakathĩĩa mũno ĩtambya ya ngwatanĩo ya Azimio la Umoja kwondũ wa kũweta kana nĩmekwosa ĩtambya ya kũenda kotinĩ nĩ kenda kũmantha ũsũngĩo wa mathĩna ala manaumĩlile ĩtina wa kũtangaaswa kwa maũsũngĩo ma kĩvĩla kya ũsumbĩ. Ndenda o na ateti angĩ ala meĩw'a mate eanĩe nĩ maũsũngĩo ala manatangaasiwe kũmantha maũsũngĩo nthĩnĩ wa koti na kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩmaendeea na kwĩkala na mũuo na wĩw'ano o ta tene. Our presidential candidate, Right Honorable Prime Minister Raila Odinga, thank you. Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, thank you. Martha Karua. Ũsu nĩ ũamuzi mũseo nũndũ nũũtũlĩsa nthĩ ĩno. Ĩla anxiety kana excitement ĩla yĩvo kana panic ya andũ ĩla yĩvo nĩ kũendeea kũi nthĩ nĩ kana andũ maendee na syana sisyoka sukulu, wĩsa ĩthĩa andũ maina vwia. Ũu w'onthe wũka kavindanĩ kala ngavana mũsakũe Wavinya Ndeti na mũnini wake Francis Mwangangi mekwĩkwatĩw'a kũĩthwa kĩthitũ kwĩ Wakana kyumwanĩ tũendete nthĩnĩ wa kĩwanza kĩnene kya Machakos Stadium kĩla kĩ katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Masakũ, kana kũnenga ene nthĩ ũthei wa kũsyoka mĩkalĩlenĩ yoo ya tene. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Mavoko kauntinĩ ya Masakũ. Aya, twĩthi Ilovi, Wafula Chebukati, mwene kĩvĩla wa nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC wa kwambĩlĩlya, nũnatangasie Doctor William Ruto tawe mũsumbĩ mũsakũe ungu wa kyama kya UDA ngwatanĩonĩ ya Kenya Kwanza. Ngwatanĩo ya Azimio One Kenya ĩtongoew'e nĩ Raila Odinga nĩnaleanile na maũsũngĩo aa. Makomishona ana ma nzama ĩĩ maiweta kana nzĩa ĩla ĩnatũmĩkie kũseũvya maũtalo ma mũthya ma ũsumbĩ ndĩnaĩ na umĩlu, nake Chebukati ayasya kana makomishona aa manendaa ũsakũani wa ũsumbĩ ũtũngĩlĩlwe. Ngwatanĩo ya Azimio One Kenya yĩna mavuso meva na nĩ nzĩa syĩva itialĩte kwayo? Ĩĩ nĩ ngewa ya ũsakũani 2022, nake Benjamin wa Mwaka. Nzama ya kũũngamĩa ũnyuvani na mĩvaka IEBC wa kwambĩlĩlya nĩnamũtangasie Doctor William Samoei Ruto tawe mũsumbĩ mũsakũe ĩtina wa kũmasinda Raila Odinga, Waihiga Mwaure na George Wajackoyah masembanĩ ma ũsumbĩ. Ruto ũneeninĩ wake nũnathanie asyaĩtye mbee kũthũkũma ene nthĩ onthe kwa wĩananu. I, Wafula Chebukati, Chairperson of the Independent Electoral and Boundaries Commission, hereby declares that Ruto William Samoei has been duly elected as the president. I want to promise the people of Kenya that I will run a transparent, open, democratic government. And I will work with the opposition to the extent that they provide oversight over my administration. Nĩ maũsũngĩo aa ma mũthya ala maanĩtye nzama ĩĩ ya IEBC mbene Kĩkundi kĩmwe kya makomishona kĩtongoew'e nĩ mũnini wa mwene kĩvĩla Mwandu Juliana Cherera, makomishona Irene Masit, Justus Nyang'aya na Francis Wanderi nĩkĩneevathanile na ũsindi wa Ruto. Kĩkundi kĩĩ kĩthĩtwe kĩiweta kwa nzĩa kĩvathũkany'o ĩseso yĩĩ mũthya mũthyanĩ ĩnaĩ na kĩvindu kingĩ mũno. This summation gives us a total of 100.01%. The 0.01% translates to approximately 142,000 votes, which will make a significant difference if in the final result. We therefore decline to take ownership of the said results. Nĩ kumanwa na kĩĩ vala mũsindano wa vakuvĩ wa Ruto, ndongoi ya Azimio Raila Odinga aileana na maũsũngĩo aa, anawetie kana ethĩwa aithi kotinĩ kũmantha aki ĩtina wa kwĩvĩta nĩ ũvathũkanu na mĩao kwa Chebukati kũlea kwĩthukĩĩsya wasya wa makomishona aa ana, na kwoou eekĩa kĩko kingĩ ĩsesonĩ yĩĩ yonthe ya kũtala kula. Our view in Azimio is clear. The figures announced by Mr. Chebukati are null and void. I repeat, the figures announced by Mr. Chebukati are null and void and must be quashed by a court of law. For avoidance of doubt, I want to repeat that we totally and without reservations reject the presidential results announced yesterday by Mr. Chebukati. O na wĩ o vo, mwene kĩvĩla wa IEBC Wafula Chebukati aitetea maũsũngĩo aa nũwetie anaatĩĩe katiba na mawatho ala ũnengetwe kĩ katiba ovisinĩ wake kũtangaasa mũsumbĩ. Ĩngĩ nũwetie makomishona aa manendaa kũthing'ĩĩsya kula sya mũsyokeo kĩvĩlanĩ kĩĩ kya ũsumbĩ, ũvathũkanu na maũsũngĩo ala nzama ĩĩ ĩnakwatie ma mũthya. Despite intimidation, harassment, I took an oath of office to serve this country, and I've done my duty in accordance with the constitution and the laws of the land. Kwa Ruto nĩ kana nĩ ĩsaa ya kũseũvya silikalĩ na mĩvango yonthe ya kũthaa iatũ nĩyambĩĩie nthĩnĩ wa kĩkalo kya mbee vyũ kya Kenya Kwanza na amemba asakũe, ayumbe, magavana, ndongoi sya amwaitũ na maseneta. Ruto nũthingĩlĩĩle vata wa ndongoi kũsũanĩa kĩvalũa kĩnene kĩla kĩ mbee wasyo ta silikalĩ ĩmbya ya Kenya Kwanza. The easier part is done. The difficult part begins. Na no kana kwaĩlya ũthũkũmi wa silikalĩ ya katĩ na ila sya kaunti, Azimio yĩkwatw'e kũthakya vilu Supreme Court mbee wa kelĩ ũũ ũkĩte kũvika. Vena masindano mavyũ maendee ma kũtata kũmantha ũkũmbaũ wa namba mbungenĩ ya katĩ. Kenya Kwanza yĩna ũtalo wa ayumbe 159, nayo ngwatanĩo kyama ya Azimio yĩkũna kĩthoi yĩna ayumbe 162. Nyanyanĩ ĩla ĩngĩ yonthe, wingĩ wa magavana, maseneta na ivĩla sya women rep syĩ ũtelevanĩ wa ngwatanĩo ya Kenya Kwanza. Ĩyoo Ruto nũwetie ayumbe 10 asakũe matena syama nĩmakĩlanilye ngwatanĩonĩ ya Kenya Kwanza. Kenya Kwanza members of parliament again. 160, 163 of them, they are here. So out of 12, I think 10 members of the 10 independent members have joined our team. Just like I said the last time, the Senate, our competitors are up by one, but the National Assembly we command. Ndilivoti ya ũsakũani 2022 kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Tuma Ilovi twĩthĩa ngalĩko ĩngĩ kũasa vyũ kwa Angelina Musee kwĩtawa Mombasa, ĩtina mwene kĩvĩla wa nzama ũnyuvani na mĩvaka IEBC Wafula Chebukati kũkũĩsya ũsakũani kauntinĩ ya Mombasa, ũla ũnavanĩwe kũtwaiwe matukũ 23. Ene nthĩ na ateti nĩmaendee na kũleana na ĩtambya yĩĩ. Abdul Swamad Sharif Nassir, ũla ũkũkitĩa kĩvĩla kĩĩ na kyama kya ODM, nĩwathatya ĩkoani kotinĩ. Mũtetei wa kĩvĩla kĩĩ na kyama kya UDA, Hassan Omar, aitũla mũtĩ nzama ĩĩ kwa kĩla ũkũweta kana ndĩnakonia mĩvĩa kĩvathũkany'o ĩyumya ũtwi ũũ wa kũkũĩsya. Aikũlya Chebukati kũtangaasa matukũ ma ũsakũani ũũ mĩtũkĩ kũnenga ene nthĩ mwanya wa kwĩvanga. Angelina wa Musee. Ndongoi sya kĩũteti kauntinĩ ya Mombasa nĩsyamũtũla mũtĩ mwene kĩvĩla wa nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC, Wafula Chebukati, kwa kũkũĩsya ũnyuvani wa matukũ 23 kauntinĩ ya Mombasa na Kakamega. Mimi niko na rude shock and a very rude shock. Nafikiria kwamba IEBC is an independent body and they're supposed to make correct decision on behalf of Kenya. But it look like it's a private company. Abdul Swamad Sharif Nassir, na ũla nĩ wa kyama kya ODM, nĩwavikĩĩa kũthakya petition kotinĩ wa Mombasa kwĩsĩla kwĩ ene nthĩ atatũ, na ala nĩ Dhani Mohamed, Moses Aaron Oindo na Kevin Nzuki Mũthĩni. Aitũla mũtĩ nzama ĩsu ya IEBC kwa kũthamĩsya ũnyuvani ũsu vate kĩtumi kĩseo. Is very, very clear. Chebukati as an individual has totally violated the law, total abuse of office. Mimi naona Chebukati has gone completely rogue. It's time for Chebukati to go. Ameharibu national election, amefanya hii national election i lose credibility. Sasa anakuja kutuharibia Mombasa na Kakamega. Chebukati must go. Tuleteni election tarehe 23 kama mulivyosema, na hatutataka any other negotiation. We demand, we want the election on 23rd for the democratic right of the people of Mombasa. Hatutaki jengine, no other language. Aineenea nza wa koti wa Mombasa, Nassir, na ũla atianĩe na ndongoi kyamanĩ kya ODM, nĩwatũla mũtĩ nzama ya IEBC kwa kũlea kũatĩĩa katiba ka nthĩ ya Kenya. Aiweta kana ũnyuvani wa ũngavana waĩlĩte ũtwaĩwa matukũ 9 kavindanĩ ka ũnyuvani mũnene vaa nthĩ ya Kenya. O na ũu wĩ vo, ateti ala angĩ evo Hezron Awiti wa kyama kya VDP na Hassan Omar wa kyama kya UDA nĩmenda mwene kĩvĩla wa nzama ĩsu, Wafula Chebukati, avikĩĩe kũtangaasa matukũ ma ũnyuvani kwa mĩtũkĩ mũno. Tumesikia baadhi ya wapinzani wenzetu wakisema wanataka kwenda kotini, na sisi tunaomba Mungu hiyo koti ikubali hiyo tarehe 23, manake huu ni uchaguzi twenda kushinda na 80%. Kavindanĩ kau, makundi ma kũtetea haki sya mwene nthĩ kauntinĩ sya kĩsũanĩ matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla woo, Zedekia Adika, nĩmatũla mũtĩ nzama ĩsu kwa kũlea kũatĩĩa katiba ka nthĩ ĩno ya Kenya ũndũ vaĩlĩte. That the further cancellation of the governor elections in Mombasa is not, first, it is not consultative, it disenfranchises the residents of Mombasa. Service delivery has been halted in Mombasa, and there are possible constitutional challenges that we are walking into with our eyes open because of something that was not our mistake as residents of this county. Natamushwa sana na lile tangazo ambalo lilitolewa jana kwamba kura ya ugavana wa Mombasa na Kakamega imeahirishwa bila kuwa na tarehe, kwamba it's indefinitely postponed. O na ũu wĩ vo, ekali ma kaunti ya Mombasa nĩmavikĩĩe kumya mawoni kĩvathũkany'o kũatĩanĩa na ĩtambya yĩu. Kwa kweli sisi watu wakazi wa Mombasa tuko tumejiandaa kabisa kidete kuchagua gavana wetu, lakini sasa tunaona IEBC wametufanyia unyama na ukatili mkubwa, ambapo wameahirisha uchaguzi bila kutueleza sababu maalum, ambao kama sisi wakereketwa wa Azimio tunaona kwamba hapo kuko na njama fiche. Sema walete, wasipolete ni sawa. Kama mimi mwenyewe niko sawa na baadhi, kwanza sana sana watu sisi wa country, sana sana, hiyo ndio tunapenda, hata usifanyike kabisa. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na yu twasyokethya vaa studio twambomelya mataa, na nĩtũsyokethya na ngewa ingĩ mbingĩ. Twĩthĩane. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikoke. Atikoke. Kambuni wa Rhino Mabati Factory Limited nĩũendee ũtatĩthya ũndũ vatonyeka kũĩkĩĩthya ndoto yaku nĩyanĩĩa. Nĩtũseũvasya mavati kwĩanana na wendi waku, vala ũtonya kũia kĩlungu kya 25 ĩũlũ wa 100 kya mbesa syaku. Nĩtũseũvasya langi, ũasa na ũthanthau kwĩanana na wendi waku. Tanĩa ũthũkũmi witũ wa kĩwango kya ĩũlũ, ta kũĩkĩĩthya nĩtwakũvikĩsya mavati aa kwa mĩtũkĩ mũsyĩ kwaku vate kũĩva kĩndũ. Twĩ na mĩthemba kĩvathũkany'o ya mavati ta Brit Tile, Jamii Tile, Roman Jamii Tile, Box Jamii Tile, Germania Tile, na oyu twĩ na Espana Tile, ĩla ĩkwendeesya o mũno. Rhino Mabati twĩ Kitengela lelũnĩ wa Namanga. Oyu twĩ na mũtalatala wa kũĩva o mbola na ũyĩendeea kwaka. O ĩngĩ no wĩtye oda yaku kwĩ ũmũnthĩ kwĩsĩla mũtandao witũ wa Facebook, ũla nĩ Rhino Mabati. Kwa maũvoo mbeange, no ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ĩno, 0729628199, kana 0795291816. Ndũkasyoke ĩngĩ kũkita na nyeki, mbũi no yũke ĩkaya kĩala kyaku. Rhino Mabati Factory Limited, twĩyake na mavati maitũ. Yu nĩtwasyoka, ene nthĩ ma Kitui Rural kũya kauntinĩ ya Kitui measya nĩmeyũmbanĩtye kwa ũnyuvani wa ũkilyo kya ũmbunge kĩ ũla ũnakwĩw'e kumana na ũvulanu wa mathangũ ma kũkũna kula na ala ma ngalĩko sya West Pokot. Ekali aa yu menda IEBC ĩkatĩĩe ĩseso yĩĩ maimakũlya atongoi ala manasakũiwe mathũkũme vakuvĩ na mũsumbĩ mũsakũe Doctor William Ruto kũĩkĩĩthya kana kĩsio kĩĩ nĩkyakwata maendeeo. Onesmus Kyalo nũkũtũnenga ngewa ĩno. Ene nthĩ amineena na andĩki ma maũvoo nĩmaweta ta kĩnaĩ kĩndũ kya kũmakya kũkosa ĩthangũ ya kũkũna kula ya mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kitui Rural, vala maweta nĩmeyũmbanĩtye ĩngĩ kũtwaĩsya ũnyuvani wa kĩvĩla kya mũyumbe, mayenda nzama ĩĩ ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC kwĩkĩa mawalany'o meanu ĩũlũ wa ũsakũani ũũ, vala maweta ona kwĩthĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ na silikalĩ nene yosetwe nĩ ngwatanĩo ya Kenya Kwanza, ve na vata wa atongoi ala manavikie na kũnyuvwa na ala mendee na kũkita kĩvĩla kĩĩ kya ũyumbe vaa Kitui Rural kwĩkĩĩthya nĩmanyuva mũtongoi ũla ũtonya kũthũkũmana na mũsumbĩ mũnyuve, Doctor William Ruto. Here in Kitui Rural Constituency, we didn't vote for our MP because the ballot papers were missing, but we are awaiting the UDA aspirant Charles Nyamai once again for the MP. Ũũ wĩũka kavindanĩ kala nzama ĩĩ ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC ĩnavanĩte kũtwaĩsya ũsakũani ũsu matukũ 23 ma mwei ũũ, ĩndĩ yavikĩa na kũthamĩĩsya matukũ ala matanamba kũwetwa kwa awanda. Ene nthĩ aa ma Kitui Rural nĩmaweta nĩmakwendeea na kũlũlũmĩĩlya mũuo kavindanĩ kaa meteelete nzama ĩĩ ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC kumya ũtw'ĩo wa mũthya ĩũlũ wa ũnyuvani ũsu. Narudi tena kwa mitandao. Mwanzo, siku ya kupiga kura ambao niliamka asubuhi kwenda kupiga kura, nilitarajia ya kwamba nitapiga kura kwa kila mtu, lakini wakati nilienda kufika pale, niliambiwa karatasi za MP hazijaweza kufika. Na sasa hivyo nikasikia nimeudhika sana, ingawa nilipiga nikamaliza. Hii ingine hatujachanguana ya MP, tunangoja tuje tuchanguane. Na mimi na wale wengine naomba sana sana tushike mkono candidate wetu ule alikuwa hapa wa UDA. ili tuweze kumpatiana kwa serikali ile ambayo imepitishwa na imechaguliwa na wananchi, ili aende akatutetee maendeleo ile ambayo sisi tunataka. Ĩngĩ nĩmakũlya Mũsumbĩ mũnyuve Doctor William Ruto kũĩkĩĩthya mawatho make ma kũkĩlya ũkwati kuma nthĩ kũthi ĩũlũ kana bottom up, na ala ũnekũnĩa maleve naw'o nĩweanĩsya kũla kwĩ mwene nthĩ. Nitaamka ile saa 10 pia niende nikashirikiane nao na wengine, nimpeane, nimpatie kura yangu. Nikishamaliza ningojee matokeo itakuwa namna gani. Nauliza president kama inawezekana, wakati ambao anaangalia watu wa jua kali, watu wa kuuza mboga, wa bodaboda na wale wengine, afikirie pia wale watu ambao wanaochimba visima. Na nikifikiria katika Kenya nzima, nimetembea na nikaona kuna watu wengi wanachimba visima, lakini serikali haiwajui. Kwa hivyo sasa namsihi atukumbuke. Ene nthĩ mekwatw'a kwetela nzama ĩĩ ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC mũvaka ĩla ĩkanengane matukũ ala ũnyuvani ũsu ũkatwaĩw'a, vala kĩlio mbunge kĩĩ kya Kitui Rural kĩtanaavikĩa na kũtwaĩsya ũsakũani ũsu. Isio ingĩ vala ũsakũani ũtanaavikĩa kũtwaĩw'a nĩ vamwe na kaunti ya Mombasa na Kakamega, kĩvĩla kya ũgavana, kĩlio mbunge kya Pokot ya ũthũĩlonĩ wa sua katĩ wa ilio mbunge ingĩ na wodi kĩvathũkany'o. Ndĩlivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Aya, tũsyoke Ilovi. Ngwatanĩo ya kũkitĩa mwanya wa amwaitũ maũndũnĩ ma ũtongoi na maendeeo vaa nthĩ ya Kenya, Maendeleo ya Wanawake, nĩyatũngĩa Kenya mũvea kwa kũĩkĩĩa na kũsakũa aka myanyanĩ kĩvathũkany'o ũsakũaninĩ ũla ũneekĩkie wa kelĩ mũvĩtu. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩĩ vaa Kenya, Rahab Mwikali, easya kana mena ũtanu nũndũ yu ve na aka mũonza masakũĩtwe ta mangavana vaa Kenya ũsakũaninĩ mũnene, na kĩĩ nĩ kwonany'a kana aka nĩ ngũmbaũ na ĩvinda yũkĩte makethĩwa maitonya kũkwata myanya mĩnene. Benjamin Mwaka. Ngwatanĩo mwavuli ya kũkitĩa mwanya wa amwaitũ maũndũnĩ ma ũtongoi na ũteti, Maendeleo ya Wanawake, nĩyaweta nĩyĩanĩiw'e nĩ ũndũ amwaitũ aingĩ manasakũiwe kwa wingĩ kũtongoesya ivĩlanĩ kĩvathũkany'o. Ũũ nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩĩ, Mwandu Rahab Mwikali. We don't want to sit here and claim that, "Oh, these women is because of Maendeleo." We just want to say Maendeleo put a voice, and if our voice helped us to get to where we are, then we thank God because we have the numbers to do what we really think we need to do for this country. Ngwatanĩo ĩĩ na ĩla ĩna mbee wa myaka 70 yũkitĩa wĩananu wa kĩ-mĩvae na mwĩana wa mĩvae ũtongoinĩ wa nthĩ, yĩweta ũnaĩ ũndũ wa kũtanĩa ta nthĩ kwona ene nthĩ mena mũĩkĩĩo na amwaitũ myanyanĩ mĩnene ya ũtongoi ta magavana. Amwaitũ ala manavalũkilye aũme ivĩlanĩ sya ũgavana nĩ vamwe na Susan Kihika kauntinĩ ya Nakuru, Fatuma Achani kũya Kwale, Mwandu Wavinya Ndeti kauntinĩ ya Masakũ, Anne Waiguru kũya Kirinyaga, Mwandu Kawira Mwangaza kauntinĩ ya Meru, Gladys Wanga kauntinĩ ya Homa Bay, na Cecily Mbarire kauntinĩ ya Embu. We have been able to get seven governors from three single constituencies, 26 from 23. Again, the 47 women representatives, we are not forgetting the MCAs. It is indeed a significant step towards the Kenyan women participation in the two houses. Nĩ kwĩsĩla kĩĩ vala yu ngwatanĩo ĩĩ ya Maendeleo ya Wanawake yaweta yĩthĩwa yĩkwatĩanĩa na magavana aa, ayumbe asakũe ma aka, na ndongoi sya amwaitũ mbungenĩ ya katĩ, o ũndũ ũmwe na anini asakũe ma magavana, na ndongoi ingĩ syonthe sya amwaitũ no kana kũneenanĩsya ĩũlũ wa kwaĩlya mĩkalĩle ya eĩtu na amwaitũ va Kenya. It is not enough to go to parliament, to go to senate and just be like a club. It is enough to all of us Kenyan women to sit down and say, "What is this one thing we want to do?" Kĩvĩlanĩ kya ũsumbĩ ngwatanĩo kyama ya Azimio One Kenya ĩnaũngamĩtye Mwandu Martha Wangari Karua ta mũnini wa mũsumbĩ wa Raila Odinga. Ateti angĩ ma ũsumbĩ ta Waihiga Mwaure wa Agano Party anasakũĩte Mwandu Ruth Mutua tawe mũnini wake, nake George Luchiri Wajackoyah wa Roots Party akamwosa Mwandu Justina Wamae ta mũnini wake. Ateo kwĩanana na maũsũngĩo ma mũthya ma kĩvĩla kya ũsumbĩ ala manatangaasw'e wa kwambĩlĩlya nĩ nzama ya IEBC, tikiti ya ũsumbĩ ya Doctor William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua nĩyo ĩnatangaasiwe kũsinda kĩvĩla kĩĩ kya ũsumbĩ. Ndilivotea vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Haya, Seneta wa Delaware, United States of America, Chris Coons, nĩwakomana na Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta mũsyĩnĩ mũnene wa Ilovi, ngalĩko sya State House, vala ĩngĩ waneena na Raila Odinga na Mũsumbĩ mũsakũe Doctor William Ruto. Coons nĩwakatha Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta kwa kũĩkĩĩthya kana nthĩ ya Kenya nĩyeethĩwa na mũuo ĩvindanĩ yĩĩ ya ũsakũani. Lina etawa Mũsangi. Mũsumbĩ mũsakũe William Ruto kwĩ ũmũnthĩ nũkomanie na aneenany'a na imwe sya ndongoi sya US itongoeswe nĩ seneta wa state ya Delaware mũsyĩnĩ kwake Karen. Ndongoi ii na ila siatĩanĩte na kĩtuĩ kya America nthĩ ya Kenya nĩsineeneie ũsakũani ũla ũvĩtie makũelesya kana nĩmakũlũlũmĩĩlya ngwatanĩo ya nthĩ ino syĩ ilĩ nĩ kana ene nthĩ ma nthĩ ii mavikĩe na kũtetheka. Vaingĩ Mũsumbĩ mũsakũe William Ruto nũmathokisye ateti ma kĩama kya United Democratic Movement, UDM, ĩtina wa kuma ngwatanĩonĩ ya Azimio One Kenya na kũlika kambĩnĩ ya Kenya Kwanza matongoeswe nĩwe party leader na ũla nĩ seneta mũsakũe wa kaunti ya Mandera Ali Roba, mũnini wa kĩama kĩĩ na ũla nĩ ngavana mũsakũe wa kaunti ya Marsabit Mohamed Ali, ngavana mũsakũe wa Mandera Mohamed Adan, o vamwe na ndongoi ingĩ. Ĩngĩ, seneta ũũ wa state ya Delaware Chris Andrew Coons nũkomanie na mũsumbĩ wĩnũkĩte Uhuru Kenyatta State House, vala ũmũkathĩĩe Uhuru nũndũ wa kũĩkĩĩthya mũuo ĩvindanĩ ya ũsakũani mũnene. Mũsumbĩ wĩnũkĩte ĩtina wa ũneenany'a ũũ nĩwaeleisye kana nthĩ ya Kenya nĩkũendeea na kwĩthĩwa na ũtongoi mwaĩlu, o vamwe na kũlũlũmĩĩlya mũuo nĩ kenda kwĩthĩwa ngelekany'o nzeo Africa na nthĩ yonthe. Ĩngĩ, ndongoi ii nĩsyĩthĩiwe na ũneenany'a na mũtongoi wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya, Raila Odinga, o vamwe na ũla ũnasakũĩtwe ta mũnini wake, Martha Karua, vala Raila ũeleisye kana nĩmeethĩiwe na ũneenany'a wa maendeeo katĩ wa nthĩ ino syĩ ilĩ, othingĩlĩla kana nũkũsukuma ĩkoani kotinĩ kũleana na maũsũngĩo ma ũsakũani mũnene. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Nĩtũsonga na mbee. Wote kauntinĩ ya Makueni, vakuvĩ na ovisi wa ngavana, ngusanĩsyo sya kĩtheka nĩsiendee katĩkatĩ wa kanisa wa Deliverance Church na athwii elĩ. Ngalĩko syonthe siiteta kana kĩtheka kĩĩ nĩ kyoo. Athwii aa elĩ mewete kana ta mekĩte wiio wa waya kũthyũlũlũka ĩkanisa yĩĩ, kĩla kĩtumĩte athaithi ma kanisa ũũ maendeea na kũthaithĩa nza ũmũnthĩ maitũla wiio ũũ. Caleb Kyalo nĩ wa Mũtũnga. Ngusanĩsyo sya kĩwanza kĩla kĩ vakuvĩ na ovisi wa ngavana vaa Makueni na vala kanisa wa Deliverance ũtwĩe vo mbee wa myaka 5 nonaendeea, ĩtina wa kũthaithĩa mawakyumwa elĩ vo makũnĩtwe nĩ mbevo masaa ma kĩokonĩ. Athaithi ma kanisa ũũ nĩmavikĩie na kũtw'a waya wa seng'eng'e ũla ũnaiĩe kanisa ũũ ũkesa kwĩthĩa makĩlika nthĩnĩ kũthaitha. Na ũũ nĩ ĩtina wa athwii elĩ ala maketwe tata kana kĩwanza kĩĩ nĩ kyoo kũenda mbee na kũomboanga nyũmba ya kwĩtethesya. Wesa kwĩthĩa o na moka kũthaithĩa vu ũtee, vai ũndũ matethekaa, ũndũ ũla ũmavikie mbee, na maamũa kũvetanga wiio ũsu. Kwa selekalĩ witũ wa kaunti ya Makueni, tũimakũlya matũmanthĩe vandũ tũtonya kwaka ĩkanisa kana vandũ va kũthaithĩa vaa mũsyĩnĩ wa Wote. Na ĩtina wa kwĩka application ĩsu, twĩ mwai wa mbee mwaka wa 2017, selekalĩ wa Makueni kwĩsĩla cabinet ya Makueni kana nzama nene ya Makueni nĩmavĩtũkĩthisye kũtũnenga kĩwanza kya nusu eka. Bishop Mwema wa kanisa wa Deliverance nũkũelesya ta methĩĩtwe makĩthaithĩa vaa myaka kauta, ĩtina wa kwĩtha manengetwe kĩwanza kĩĩ nĩ silikalĩ wa kaũnti, na vala athwii ala maketwe tata kana kĩwanza nĩ kyoo, meũweta kana vau manengetwe ti vo maĩlĩte kwaka kanisa, ĩndĩ nĩ kĩwanza kĩla kyo manengetwe nĩ silikalĩ wa kaũnti. O mĩtũkĩ nĩtũnavikĩie kwona o andũ mambĩlĩlya kumĩla na mambĩlĩlya kwasya kana kanisa nĩwosete kĩwanza kyoo. Ala ma mbee maumĩlile nĩtwamasũngĩie na twamea kana kĩwanza twanengiwe nĩ county government, na vala maĩlĩte o kũthi na kũtwaa malalamishi moo nĩ maovisinĩ ma county. Na nĩmanaendeeie na kwĩthĩa maitũthĩny'a kwa nzĩa ya kũlalamĩka kwoo, na twĩ syumwanĩ ilĩ mbĩtũku nĩmaneekie ũndũ ũla ithyĩ ta ĩkanisa ũnatũũmĩisye mũno, meekĩa waya na masiĩĩa kanisa kũlika vaa na kũthaitha. Nzikayo sya ũneenany'a na ũmwe woo syĩnasyaa matunda, na vala ũndũ ũũ ũthakw'a kotinĩ, athwii aa makĩsikata kanisa ũũ nthĩnĩ wa kĩla kĩsĩkanĩe kwa kĩthyomo kya kĩmĩao ta trespass. Nĩ ũndũ ũla mbikĩa ya vau silikalĩ wa kaũnti ũtanamba kũsũngĩa, Ĩkĩlilikanwa kana ĩtina wa ũsakũani, silikalĩ nĩũendee na kuma ũtongoinĩ mũkũũ kũka kũvikĩĩa vala ve ũtongoi ũla ũnanyuviwe. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV ndĩripotĩa kuma vaa Wote, kaunti ya Makueni. Ninyie Caleb Kyalo wa Mũtũnga. Nĩ mũvea mũno Caleb Kyalo wa Mũtũnga. Maũvoo asu nĩmatũete mũthya wa vilingi wa maũvoo kana maũsakũani, maũvoo ma ũsakũani 2022. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, ũsu mwene ayũnengeleilye maũvoo kwa nzĩa ya meko etawa Sharon Ndinda. Na ĩndĩ tũnavika mũthya, twĩkomana ũnĩ kwakya nthĩnĩ wa kĩlungu kya We Nũũ. Kwa oyu, tiwe nesa.